Right te, ar ôl coleg, Llinos, be di'r plan? Dwi eisiau mynd I USW, sef University in Swansea, a wneud paediatric nursing. Es I brifysgol am eto, Ie, dwi eisiau mynd. Fantastic. Yn edrych yn rili dda. Mae'n ddinas- Ar y traeth. Ddinas ardderchog hefyd. Fantastic. Felly, mae rhaid ti gael grades, of course. Ie. Dwi angen 3 Bs I Ie. mynd fanna. A dwi'n ar track. Mae gen I 104 UCAS points yn barod. Da iawn. A dwi wedi gweithio efo plant am amser hir iawn. Dwi wedi bod yn daycare attendant am ages. Oh, So, wow. mae gen I beth dwi angen. Dwi angen just wneud yn dda yn y arholiadau nawr. Da Gweithio. Da iawn. Right te. Okay. Dyna ni. Ni di sort o mas bod ti'n busnes newydd yn syth ar ôl y coleg, ie? Better than Ond, Greg's. better than Greg's. Ond, os mae'r rhywun o Greg's yn ffon o'n gweud, right, ti ddim yn gallu neud hwn, be di'r plan arall, Sophia? Oes un? Apprenticeship. Okay. Yes. Bwyd? Yeah. Yeah. Right. Okay. A pam bwyd? I don't know, really enjoy it. It's great Yeah. with stress. Os dwi'n cael dydd bad or whatever. Making cakes. So ti'n brilliant. coginio? Yeah. Yeah. Love it. Be di'r hoff peth ti'n neud? Ooh, I do like making a brownie. Oh, do you? Oh, I like a brownie. Yeah. Have you brought any today? I haven't, no, Oh. sorry. I should have. Siomedig iawn. Siomedig iawn. Lilia? Dwi eisiau mynd I prifysgol, ond dwi'n edrych ar fel Russell Group, so rai fel Oxford, Cambridge, so no pressure. Maen nhw'n cael fel really high Amazing. grade fel. Ond mae rhaid I ti set o'r lefel uchel iawn, ydy ti? Does dim pwynt yn fel set o'r lefel fyna, herwydd bydd ti byth yn fel cyrraedd y rai uchel os ti'n gallu. Mae'n worth a shot. Mae'n bwysig iawn. Ond, Llinos, be dwi'n siarad I bobl ifanc pan dwi'n neud podlediad fel hyn, neu siarad mewn coleg neu ysgol neu prifysgol, dyna be fi'n gweud, os ti'n angerddol am rhywbeth, mae rhaid I dilyn yr angerdd, achos dwi'n yn bendant yn meddwl bod ti'n neud lot mwy na pobl eraill. Ie, dwi'n ymgeisio. Mae yna llawer o pethau sydd rhaid I fi wneud. Mae gen I level 2 apprenticeship in playwork, which fi angen wneud fel cwrs I cael hwnna. Chi angen cael rhywbeth sy'n qualification o gweithio efo plant I wneud y cwrs. So dwi bawb yn I wneud hwnna, so mae hwnna'n safio fi 2 month o amser. Yeah. A dwi'n gallu ymuno yn gyflym. Yeah. Really quick, really easy. Yeah. A felly, os mae'r better than Greg's ddim yn gweithio mas, ac ti ddim yn gallu neud rhywbeth gyda bwyd, oes na un rhywbeth arall ti eisiau neud? Probably childcare. Okay, yeah. Hoffi weithio efo plant. Yeah. Dwi'n cover staff really at Flourish, mewn Tonorefil. Okay. So dwi ddim yn often cael shift, ond pan dwi yn, mae'n so Na ti. tiring, ond mae'n really hwyl. Yeah. Ond gobeithio bydd better than Greg's yn massive. Yeah, I really hope so. O gwmpas y byd hefyd. Yeah. Yn neud Bydd first waffles. customers ti. Oh, yeah. Opening day. Discount. Yeah, oes na discount yn ni? Found a Yeah. discount. Yeah. Wel, ti di dod lan gyda'r geiriau. Better than Greg? Yeah, gyda'r title. Yeah. Business partners. Na ti. And so, Lilia, be di'r breuddwyd? Chwarae dros Gymru hefyd? Wel, pêl-droed yn bendant, ond dwi eisiau gwneud volcanology. Dwi'n really cael fel diddordeb yn pethau fel na, so mae'n tipyn yn gwahanol. Be di hwn? Fel volcanoes a Oh, fel wow! astudio fel siosgwynyddoedd a fel pam maen nhw'n digwydd, fel efallai mynd I fel Iceland, pethau fel na. Fab. So dyna'r gobaith, falle cael PhD a wedyn mae'n mynd I fel. Wel, es I Mount Etna yn Sicily. Oh, Yeah, ma' hwnna'n Dwi wedi brofiad. mynd I Reidal I gweld Mount Vesuvius gyda Rydwain pryd oedd I dal yna, a roedd yn gwych, roedd yn caru fe. Holl amser, Na, mae hwn yn bwysig iawn. Felly, jyst yn gyffredinol, jyst I gloi, Llinos, be di'r hoff peth Coleg y Cymoedd? Hoff peth, probably y perthynas gyda Yeah. athrawon ac yr annibyniaeth. Yeah. Ti eisiau gweud unrhyw beth eto? Ffrindiau newydd, annibyniaeth, mae'n gred cyfleoedd newydd, mae'n briliant. Yeah. Lot I neud. Yeah. Yeah. Dwi'n hoffi y cyfleoedd dwi wedi cael, fel dwi'n gwneud fel debate a llysgenhadon, a fel y pethau gyda'r Sarah Network. Mae popeth, mae jyst y cyfleoedd. Dwi'n mynd o nhw, dwi'n like, waw, mae'n sioeth dwi wedi cael ei gwneud y blwyddyn yma. Doedd I byth wedi meddwl fydd yn gwneud mor gymaint a dwi yn blwyddyn yma, ond mae wedi gweithio mas yn mor dda I fi. So oedd hi'n fel nervous, ond mae popeth wedi mynd yna, Da iawn. Felly, un gar, chweched
neu coleg? Coleg. Coleg. Coleg! Na ni. Wel, diolch yn iawn. Pob lwc gyda'r pêl-drod Diolch yn ar iawn. astudiaethau, Ie. ar ddechog, da iawn ti. Pob lwc gyda popeth ti sy'n neud, Llynos. Diolch. Hefyd. A Sophia, well, better than Greg's. Better than Greg. Pob lwc am y dyfodol. Lovely siarad. Yeah. Diolch yn iawn. Diolch yn fawr am dod. Na, diolch i ti. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Right, os ti eisiau angen mwy neu unrhyw gwestiynau dy ti neu ymholiadau, ewch draw i www.cymoedd.ac.uk. Diolch am rando.